Маьждигаш боккха нах бий, хӀаьта ламаз деш, ламаз дӀадолалуш боккхий нах, цхьаболчар иштта бисмилла деш, тажвид йоацаш, цу жима дийшад, из цхьа ошибка йолаш хул. ТӀаккха царна тӀехьа ламаз дар дийша йолаш да, мишта? Тажвид яхар фу яхар? Къуръан цӀенца дешаш хилар, Фатихьа цӀенца дешаш хилар. Тажвид яхар мукъа Къуръан дешаре, хоза дешаре яхар мишта? Цох мишта оал тажвид? ЦӀенца дешаш хилар. ЦӀенца дешаре яхар фу яхар? Из ошибка йолаш дешаш. Ошибка фу? Хьанна оал из ошибка? ولا الضالين оале. Цох мишта оал ошибка? ولا الضالين аьнна. ولا الضالين оалаш хилар. ولا الضالين аьнна хьаоалаш из веце, цун бехказло я. Хьаоал ший луш воллашехь, ولا الضالين аьнна, зо хийцад цо, до яхачо хийцадий? Цхьаволчо ولا الضالين оал. Вот ولا الضالين яхачул дикагӀа ва ولا الظالين яхар. ХӀана, Ӏа далах из хийцарий? Хадда хьа къираат ца хиннарг барт тайна ба. Зо Ӏа хийцача, цунгахь Ӏаламнаха башха баьннаб. ХӀана, зо яхачун махраж а, до яхачун махраж а вӀаши юххе я, юххе мел диза сифаташ цхьатарра да, Ӏажами волча сага уж къоастаде хала да, цудухьа ولا الضالين яхачун ламаз хул яхаш дола жоп дуккхача Ӏаламнаха хьаденна да. А хьа ца оалачоа бехказло я, ولا الطالين оалаш ба, ولا الضالين оалаш ба. ТӀо, до яха шинне хийцача-м хадда къираат лоархӀаш дац. Из ламаз бисмилла дешар парз да яхачун тӀехьа нах чу да. Из дац. Цудухьа тажвид яхар фу яхар да вай, хӀара алап ший-ший хьастачура хьалдаккхар. Вокхо хувцаш доацаш, Ӏа хоза деший, хоза ца деший. МуӀмагӀа дешар яхари, дӀаьха озар яхари, хоза дешар яхар кхы-кхы хӀамаш да. Хоза дешар суннат да Къуръан. Къуръан хозагӀа дешар дика ва, амма да Къуръан хозагӀа дешаш вар, хозагӀа деш аьнна ламаза хьалхаваккха везац хьа, цул дукхагӀа Ӏилма ховш вола саг цига латташ вале, цул хана воккхагӀа вола саг цига латташ вале. ХӀана аьлча, Ӏилма хар на первом месте да, зӀамига вале, воккха вале, шоллагӀа воккха хилар да, кхоалагӀа мара дац хьа хозагӀа дешар. ХозагӀа дешар. А хьалхара мугӀара тӀа, шоллагӀа мугӀара тӀа цига моллагӀа лаьттача хьалха хьатӀавеначун ба мух. Воккхагӏа хьалхаваккхе маьл хургба хьона Даьла духьа аьнна. Из вопрос мара дац. Вайцига имам дӀавахийтаргвац, Ӏавана дуси. Цига тӀаоттавеш моттиг йисен яц. Из моттиг. Запись ярий из кхайка? Запись луш хана тӀехьа ала дар суннат дац. ХӀана аьлча запись, азан лахар записах. Тхьовра хьалха яь запись, из просто хьахозаш дола хӀама. Из цу тӀа чухьнахьа кхайк. Чухьнахьа кхайкар суннат да, шо ламаза кхайк дохке. Со ламаза кхайкар лоархӀаш дац. Ламаза кхайкад яхаш да хьукам.